Ye kaunti ya Kisii bwa sababu atani begosori ya karate ase orogongorwa gusigo sase kaunti ya Kisii baruko bolia na kurege kuro asalia bagwetera anene chinga kibakogendereria egosori yo babwatani abo bakoragwa na Benjamin Ratemo oyoro moliki wekyombe gya Kisii Karate Club nigo baterwe bunati babwatiri baga alia barabuwa gukora mazoezi na kumubuli mugabano we kaunti ya Kisii Simba Arati ko bali baga elio baranyale kogosoreria nabo gukora amazoezi aba butambe elio kogendera gukinya gosori ya karate bagoteba anene ekoene kinga ngoye kinya bale ase kaunti ya Kisii. Oyo Benjamin Ratemo omwanafunzi na omolikyo Kisii Karate Club. Twabe tokonya challenge yanga wao ase ensemo ya karate. Twali gusabanga omugabana itono enchira ya gutuka otonyorere hall toro serie hall egere tobe tugo trainer egere tonyare ko imokie talanta ya bana bake toimokie talanta ya muntu onde bwensi ase ensemo ya karate. Onde bwensi utagete goto join karate no free na obuya bwa emboro karate nere igere ensengima karate ere Kenya ere baka chinse cheisiku no kuraga nigo train no banoro obuya bwae baada yayo.